Dake ia biapona okamatgipa Brother Rimsingkoba aro ia Break Every Chain-ni pilak organizer-rangko mitelna gita kusi ong·a. Sakantikon mitela, Isol sakantina bang·bee patichina. Amen. Dake na·simang sakantiko bilonge, rongna man·e bilongen kusiniko man·enga. Isolni ka·saanigimin, Isolni namanigimin nikna gita man·a. Ong·ama? Sawa sawa jakgitel ong·aniko ia namgipa attamni bako man·aha? Gimikan man·ama? Tasisan an·chingni skigipa aganatengachimo. Jeo Isolni gisik donga, uno jakgitel ong·ani donga, ineba agana. Amen. Amen. Hallelujah. Jeo Isolni gisik donga. Jeo Isolni gisik donga. Amen. Anga da·si mijal, re·baa skangsa, mijalo anga poraiengachim ia Isolni nambegipa kattako. Gitrang number 30 pod 11-ko anga poraiengachim. Ino poraiatna. Angna na·a angni kalimako chrokani ong·ataha. Angni chaljako na·a engaha aro ka·srokachi angko kangkarekaha. Amen. Na·simang ang baksa angni ja·man ja·man mingna gita man·genma? Gitrang number 30 pod 11. Angna na·a angni kalimako chrokani ong·pilataha. Angni chaljako na·a engaha. Aro ka·srokachi angko kangkarekaha. Amen. Isolna ramchina an·ching chinga bang·gija test ganiko dakchenga. Sound-rangko test ka·srangna. Hai, ready ma? Ready ma? Woo! Check, check. Echo. Check, check. Hello, check, check. Hello, hello. Check. Hello, hello.